Александр Иванович Некрасов, лӧсьӧдӧм нимыс сылӧн Гамса, Емдін районын зэв нималана да пыдди пуктана морт. Сійӧс весигтӧ, вӧлӧмкӧ, зонпосни тӧдӧны. Видза оланныд, дона челядь, сӧвктугъяс, зарнияс. Садйӧ гижысь гежӧда кежавлӧ. И со талун бара на воис Зӧвсьӧртса челядь видзанінӧ ассьыс выль гижӧдъяссӧ лыддьыштны-мойдыштны. Камгӧ кӧдзыд пӧлюк, урос тшыглун тӧд, табъя коклӧн-кӧчлӧн кынӧм абу пӧт. Шыасис ур дорӧ: гӧститӧдышт вай, вичмӧдыштӧ меным нурсьыд ӧти пай. Урыд стрӧга шуис: ок тэ, табъя кок, гожӧмбыд кӧ йӧктін, абу тэ мен вок. Зэв нимкодь меным, мый ті радейтанныд коми кыв да коми литература. Садйын лун коллялӧны роч челядь, а коми кыв тай велӧдӧны сьӧлӧмсянь. Коми сьыланкывъяс, кывбуръяс, йӧктан ног — ставсӧ тӧдӧны дзолюкъяс. Отсалӧны ичӧт войтырлы и Александр Ивановичлӧн кывбуръяс. Тані жӧ уджалӧ сылӧн нылыс воспитательӧн. Челядь дорӧ сибыдӧн сійӧ векыс вӧлі, казьтывлӧ бать йылысь нывбаба. Бать пыр велӧдіс найӧс не ӧтдортчыны уджысь. Сылӧн шуӧм серти, морт сӧмын ачыс вермас дорны ассьыс олӧмсӧ. Дзоля дырсянь миян пап вӧлі висьтавлӧ сказкаяс. Сійӧ век мелі да бур миян, век мыйкӧ интереснӧйӧс висьталіс да век серам пас кутшӧмкӧ сылӧн век ваксьыштіг моз, некор оз кӧрав. А сэсся кор стихотворениеяссӧ заводитіс гижны, вӧлі ме сылӧн быттьӧкӧ рецензируйта сылысь, сійӧ лыддяс, а ме критикуйта. Тэ пӧ мый менӧ критикуйтан, а мися, мый мен кажитчӧ, ме висьтала. Александр Некрасов уна во нин гижӧ кывбуръяс да серамбана висьтъяс. Кӧть эськӧ ачыс нэмсӧ уджаліс Гамса школаын математика велӧдысьӧн. Математика пӧ гимнастика ума, шулӧмаӧсь. А математику учить надо затем, что она ум приводит в порядок. Вот сійӧ мен математика умсӧ порядокӧ приводитіс. Вот татшӧм высказывание вӧлі. Действительно, математика да синусъяс да косинусъяс, сэні абу ям да корӧй да оз велӧдны. А вот тэ сэсся ачым ньӧжйӧник учыси да, ме эг помавлы, ӧні ведь бур гижысьясыд да, ставыс литературнӧй институт помалӧны да. Ме пыри велӧдчыны тэ физико-математическӧй отделение, вӧлі шусьӧ, учительскӧй институтын. Став гижӧдлысь сюжетъяссӧ Александр Иванович босьтӧ олӧмсьыс. Пасйӧ, коми мортыд пӧ зэв шутлив, быдторсӧ вермас чудитны. Тешкодь йӧзыс уна, быдӧн йылысь эм мый пасйыштны. А Марья пӧчыслысь образсӧ босьтӧма ӧти нывбабалысь. Юысь нывбаба вӧлі. А сійӧ юас да ва гӧпъясӧ вӧлі, а туйӧд из асфальтируйтӧма, усьӧма ставыс няйт. Шуӧны, а тэнӧ пӧ мый татшӧм няйт? А мыйла нӧ пӧ, йӧзыс пӧ тай санаторийясӧ ветлӧны, а ме пӧ няйтас тоже бурдӧдчи. И вот ме сійӧ сы кузя сэсся и гижи «Марья пӧч кыдзикӧн босьтіс дзоньвидзалунсӧ». А Марья пӧчыс сійӧ водз заводитӧма уджавны, заводитчис война, уджаліс первой колхозын, мамыслы отсасис, сэсся вӧрын, ваын, пур кылӧдіс. И кутіс лысьӧмыс висьны Марья пӧчыдлы. Вот кажитісны путёвкатӧ, а лысьӧмыс висьӧ, немсӧ робитӧма. Ну вот, сідзикӧн сійӧ дзоньвидзалунтӧ корсьӧма, а сійӧ менам гижӧма нывбаба олӧм йывсьыд жӧ. Александр Некрасовлӧн олӧмыслӧн рӧмпӧштан выль небӧгын серамбана висьтыд тырмӧ. Буретш татшӧм гижӧдъяс и кокньӧдӧны олӧмсӧ. Сикт кузяыс мунан кор, аддзан, кыдзи сиктыслӧн вежсис чужӧмбан. Сиптысьӧны школаяс, клубъяс да магазинъяс, керкаясыс бӧрдӧны кузь синваын тан. Котӧртӧны каръясӧ, пӧль-пӧчьяслӧн челядьӧс. Сэні найӧ олӧны нимкодясиг тыр. Мувидз ректас эндӧма, ёгын гӧртӧг ойдӧма, тыртӧм гидъяс картаяс, гӧгӧр шогыс тыр. Гам-Турулыд вӧлі сійӧ менам любимӧй места, сэтӧн ме быдми, чужи, олі. Сэн вӧлі миян зэв уна тор, вӧлі магазин, вӧлі столовӧй, вӧлі колхознӧй правление, медпункт вӧлі, быдӧныс вӧлі, маслозавод, пристань, ӧні нинӧм абу, ставыс быри. Та кузя даже шогсьӧны, вӧтӧ уськӧдчӧны пӧрысь йӧзыс. Ӧні шуӧны, пӧрысь морт кӧ пӧ садьмас да шуас пӧ видзӧдлас, повзяс пӧ, юрсиыс пӧ сувтас да бӧр пӧ усьӧ. Тані матын миян эм памятник солдатъяслы, кодъяс усисны Великой Отечественнӧй война вылад. 361 морт. И быд тулыс, значит, май 9-ӧд лунӧ ми сэтчӧ чукӧртчылам, казьтылам найӧс. И казьтылам сьӧлӧмсянь. Югыд шондіӧй, муса верӧсӧй, личӧ тэнӧ и парма-мам. Еджыд юсьяс моз Эжва керӧсӧ, лок да гажӧд тан, муса Гам. Уна во нин мужичӧй краеведениеӧ пырӧдчӧ, корсьысьӧ чужан сикт да район история йылысь пасйӧдъяс. Вит во сайын петіс сылӧн небӧг Гамса школаын велӧдчывлӧм тӧдчана йӧз йылысь. И збыль, видзӧдан тайӧ гижӧдсӧ и гӧгӧрвоан, кымын коми пасьта нималана йӧз петавлӧма сиктса велӧдчанінысь. Тайӧ пос тшупӧдъяс казьтывлӧны весиг Питирим Сорокинӧс. Рождественскӧй каникулъяс заводитчисны, колӧ Питирим Александрович Сорокинлы мунны Жешартӧ подӧн. Колӧ и Коковкинлы мунны, найӧ ӧтлаын кодь ветлывлісны пыр. Но Коковкин Фёдор Степанович водзджык мыйкӧ муніс, а Питирим Сорокиныд мыйкӧ учительяскӧд сёрнитіс да кутшӧмкӧ библиотекаысь нӧшта книга кӧсйис каникул период босьтны да и сёрмис. И муніс, погоддяыс вӧлі мича асывнас. А сэсся зоннад лыбис ыджыд турӧб, туйтӧ ставсӧ тыртіс, пемдіс, и Сорокиныд тӧкӧтьӧ эз кынмы. Бур, мый только кыліс вичко звӧнсӧ Жешартскӧй вичколысь да петіс сэтчӧ. Вот кутшӧм сьӧкыда ветлісны. Тані ставыс зэв нималана йӧз, кодӧс менам гижӧма книгаын. И колӧ шуны, мый вӧвлӧм велӧдчысьяс зэв пӧся да шуӧны бур кывйӧн школа йывсьыс. Важ школа стрӧйбаын жӧ эм неыджыд музей, уджыс тані помтӧм. Светлана Александровна Отева музейӧн веськӧдлысьлы отсасьӧны и челядь. Чукӧртӧны материал да экспонатъяс, письмасьӧны Гамысь петавлӧм нималана йӧзлӧн ныв-пиыскӧд. Ыджыд отсӧг налы сетӧ и Александр Иванович. Первый выпуск, вот тайӧ Гамскӧй второклассный школасӧ помаліс Матвеев Степан Васильевич. И вот сылысь став документсӧ, оригиналы подаритіс музейыслы Александр Иванович. Тані даже ви сылӧн автобиография, ас киӧн гижӧма. То даже выпись из метрической книги. Мый сійӧ рӧдитчылӧма 1885 годын. Это. Вот тайӧ дона документсӧ подаритіс Александр Иванович. Но зэв уна миян зэв интереснӧй йӧз, коді помалісны тайӧ школасӧ. Александр Некрасовлы 75 ар нин, а пыр на вӧрӧсыс тэрыб, уджыс сылӧн киын пуӧ. Сетлӧма тай Енмыс гижысьлы кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс би. Татшӧм йӧзыс, чайтсьӧ, некор оз мудзлыны. Аслас бур сьӧлӧмӧн да паськыд лолӧн, зільӧмӧн найӧ кӧть неуна, но югзьӧдӧны талунъя олӧм, оз сетны кусны бырны вежӧрысь кольӧм вояслы да мунӧм йӧзлы.